Halo, balik lagi di channel Reza Arab. Ya, dan gue bakal memainkan Minecraft. Yang mana? Main? Ntar. Oke, yang ini aja. Ntar guys, gue nyalain set dulu. Ini saya mau buang aja. Haram. Saya nggak tahu dapetnya dari mana itu telur. Ya, problem. Telur zombie-nya saya dapat dari goa. Ini dia goanya. Untuk di mode kreatif. Tuh kan. Hello. Bentar. Kita ngelut. What the this? Musik dis 13 anjir. Golden apple guys. Bucket. Shadow. Ada dua. Abis ke nether pas survival. Biar terang. Anjir, golden apple rasanya kayak ini ya. Apa deh namanya? Kayak apa bakar anjir.
Air. Saatnya bakar hutan. Anjir, masih gitu. What the fuck, bitch? What the fuck, man? Niga, funny, hujan angin. Maaf kalau nge-lag. Dengan gampang banget. Orang ini semua yang bikin itu udah. Nanti guys, belum bisa anjir. Sebisanya di mode kreatif. Oh no. Terbuka. Oke lah guys, mungkin sekian dulu video dari saya. Jangan lupa like dan subscribe. Dadah.